Madainn mhath a h-uile duine, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math an-diugh. 'S e madainn Diciadain a th' ann, agus tha mi cho duilich nach robh mi agaibh air Diluain, ach shaoil mi gun robh sibh airidh air beagan de dh'anail a ghabhail bho Bookbug airson seachd. Ach tha mi air ais, agus tha sinn a' dol a dhèanamh seisean sgeulachd an-diugh. Nis, tha trì sgeulachdan air mo chùlaibh, mar a chì sibh, agus bidh sinn a' dol trobh tron t-seisean seo, ach cuimhnich gum faod sibh halò a ràdh uair sam bith, agus gum faigh mise agus Bookbug air halò a ràdh air ais ribhse. A bheil sibh uile dòigheil an-diugh? A bheil a h-uile duine toilichte? Tha mi an dòchas gu bheil, agus gu bheil sibh deiseil airson seisean de sgeulachdan. Nis, mar as trice le seisean Bookbug, bidh sinn a' tòiseachadh le òran, agus 's e sin a tha sinn a' dol a dhèanamh mus tòisich sinn a' leughadh. Nis, ma tha teddy agaibh, cuiribh teddy air ur n-uchd mar seo, agus bidh ur làmhan a' dol suas agus sìos, agus dè bhios sinn a' seinn? A bheil càil a chuimhne agaibh? Tha sibh ceart. Bidh sinn a' seinn: Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dèan sinn sin aon uair eile, 's gun dèan sinn cinnteach gu bheil sibh nur dùisg còmhla. An dèan sinn sin? Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Madainn mhath, madainn mhath, 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Ai, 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 's math gu bheil sibh ann. Seo a-nis, an dòchas gu bheil a h-uile duine dòigheil a-nis, tha mise ga leughadh, agus tha sinn a' dol a thòiseachadh leis a' chiad sgeulachd a th' againn. Nis, a' chiad leabhar a th' agamsa an-dràsta, tha e airson clann a tha glè òg, ma tha sibh a' faighinn a-mach mu dheidhinn dathan agus mu dheidhinn àireamhan, tha an leabhar seo gu bhith air leth dhuibhse. Tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin agam air loidhne mar-thà, son halò a ràdh, madainn mhath dha Coinneach, agus madainn mhath dha Eilidh, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Nis, tha mise a' dol a chur Bookbug sìos, agus a' dol ga toirt beagan nas fhaisge orm fhìn, agus gum faigh sinn air a h-uile càil a leughadh còmhla, is gum faic sibh na tha mi a' leughadh. So seo agaibhse, Baby Sona, Tiugainn a Chluich. Agus tha tòrr mòr dealbh anns an fhear seo, agus tha sinn a' dol a dhol troimhe còmhla. Aig àm cluiche, dè seòrsa rudan a bhios sibhse a' cluich leis? Am bi sibh a' cluich le teddy? No am bi sibh a' cluich le dòtaman? No le blocaichean? No 's dòcha gum bi sibhse cinnteach a bhith a' dèanamh cupan tì, agus cuideachd trèana. Nis, cia mheud cupan a tha sibh a' cunntadh? Tha aon, dhà agus trì. Agus is toil leamsa àm cluiche. Nis, na bàlaichean dathach. Feumaidh sibhse mo chuideachadh nuair a dh'innis sibh dhomh dè na dathan a th' air na bàlaichean. Tha am bàla seo dearg, tha sin ceart. Tha am bàla seo gorm, agus uaine, agus buidhe, agus purpaidh, agus orains, agus pinc, agus mu dheireadh, dè an dath a tha am bàla seo, dè an dath a th' ann? Tha e geal, tha sin ceart, math dha-rìribh. Nise, feumaidh sibh mo chuideachadh an seo, le bhith ag innse dhomh dè am fuaim a bhios na beathaichean seo a' dèanamh. Dè am fuaim a bhios caora a' dèanamh? Bidh sinn gan cluinntinn tòrr ma tha sibh sìos aig an uinneig fad an t-siubhail mar a bhios mise. 'S e mè! Agus dè am fuaim a bhios each a' dèanamh? Dè am fuaim a bhios e a' dèanamh? Tha sin ceart! Agus dè am fuaim a bhios geadhag a' dèanamh? Honk, honk! Agus dè am fuaim a bhios bò a' dèanamh? Bidh bò a' dol moo! Agus dè am fuaim a bhios gobhar a' dèanamh? Bidh gobhar a' dèanamh e. Nach bi? Ò, tha sibhse math air seo. Agus is toil leamsa fuaim nam beathaichean. A-nis, tha sibhse a' dol a dhèanamh beagan cunntaidh còmhla rium. Cia mheud càr a tha sibh a' faicinn? Tha sinn a' faicinn aon, dhà, trì, ceithir, còig, sia, seachd, ochd, naoi agus 10. Ò, mo chreach, tha sibhse dìreach cho math air a bhith a' cunntaidh, nach eil? A-nis, dè seòrsa fuaim a bhios na rudan seo a' dèanamh? Dè fuaim a bhios tambourine a' dèanamh? A bheil gin de na h-ionnstramaidsean seo agaibhse aig an taigh? Mise, tha sinn a' dèanamh tòrr mòr gleadhraich. Nuair a bha mise òg, bha tòrr mòr ionnstramaidsean againn anns an taigh, agus bhiodh ar pàrantan a' dol às an ciall leis an fhuaim a bhiodh againn. Tha xylophone ann, agus tha recorder ann, agus tha tambourine, agus gligean, agus cuideachd druma. Agus siud e fhèin, agus 's e saxophone a tha mi a' smaoineachadh a th' aig a' bhèibidh seo. Agus tha esan ag ràdh, is toil leamsa fuaim. A-nis, siud agaibh Tiugainn a Chluich, agus tha an leabhar sin uabhasach math ma tha sibh dìreach air tòiseachadh air a' Ghàidhlig. A-nis, tha mise a' faicinn gu bheil duine no dithis eile air a thighinn air loidhne cuideachd. Madainn mhath dha Logan, tha mi an dòchas gu bheil thusa gu math an-diugh. Agus madainn mhath dha Owen agus dha Mamaidh, halò, tha mi an dòchas gu bheil sibh gu math. Agus madainn mhath dha Ivy. 'S tha Ivy ag ràdh co-là-breith sona ri Bookbug. A-nis, a bheil fios agaibhse dè an aois a tha Bookbug a-nis? Uill, tha Bookbug 10 bliadhna a dh'aois. A bheil duine sam bith agaibhse 10 bliadhna a dh'aois? No a bheil sibh faisg air 10 bliadhna a dh'aois? Uill, tha Bookbug air a bhith a' dol cho fada seo agus a' toirt dhuinn tòrr mòr sgeulachdan, agus sinne a tha gu math, gu math fortanach. Nise, airson an ath sgeulachd a tha sinn a' dol a dhèanamh, tha sinn a' dol a chluinntinn mu dheidhinn acrachan. Agus 's e biast a th' ann an acrachan, agus saoil dè bhios e ag ithe? Am bi e ag ithe rudan a tha fallain agus rudan a tha math dhut? Tha sinn a' dol a dh'fhaighinn a-mach. Seo agaibh Acrachan, agus chaidh seo a sgrìobhadh le Chae Strathie agus Ben Cort. Ò mo chreach, seall stobde roimhe seo. Seo agaibh sgeulachd mu Iain Mac an Tàilleir. Bha rùm aige salach, tro chèile is mì-chàilear. Bha leug air an làr agus truileis san leabaidh, is an cuilean beag bochd le dràrs Iain mu amhaich. Bha biadh na chuid bhrògan le silidh is bàrr, 's bha beathaichean snàigeach a' falbh air an làr. Bha na cùirtean robach le sgrìobhadh is tomato, le reusan de yogurt is fàileadh buntàta. Ò. A chàirdean, mo chreach, mar nach biodh sin gu leòr, bha socais is motainn is ugh agus còc, ò, yes. Thoir an aire, thuirt a mhàthair, 's a làmh air a sròin, mus tig fear a tha dèidheil air sgudal gu leòr. Dè nì thu ma nochdas acrachan mòr? Gu dè tha ceàrr air an rùm? ars Iain le gàire. 'S e mo bheachd-sa gu bheil an àite glè mhath mar a tha e. Bha Iain na chadal san leabaidh gu dòigheil. Ach bha beathach a' tàislich, a' cànran 's a' crònan. Beathach le fàileadh, beathach a bha mòr. Bha acrachan grànda air a thighinn air a thòir. An siud anns a' chòrnair, a' lìonadh a' mhionaich, bha acrachan mòr a' glàmhsadh na truilis. Bha anail le fàileadh a bha grod agus grànda, a' snùsadh 's a' cagradh brògan loit is bananas. Ò! Bha e an acrachan fuaim a dhùisg Iain sa bhad. 'S chunnaic e am beathach aig ceann shìos na leapa. "Harumph! Haroo!" thuirt Acrachan grànda. "Tha mi a' tighinn air do thòir, Iain Bhig Mac an Tàilleir. Lìon mi mo bhroinn led chuid salachar is treallaich. 'S a-nis feuchaidh mi ortsa, a bhalaich. Bidh thu fada nas blasta na dràirsean is brògan. Feuchaidh mi an toiseach bàrr do shròine." "Mo chreach-sa thàinig," thuirt Iain Mac an Tàilleir, a chridhe a' bualadh mar mhuileann-càmhaidh. "Feumaidh mise àite a lorg, àite falaich a bhios dorch." A-steach gun ghobha fon a' bhòrd, a-nis bidh mise ceart gu leòr. Ach cò thog a chuibhrig ach Acrachan mòr. "Harumph! Haroo!" thuirt Acrachan fiadhaich. "'S tusa a bhios agamsa gu mo dhìothad. Laigh thu a-staigh am broinn mo mhionnaich, a' riasladh 's a' ruasladh, 's chan fhaicear thu tuilleadh." Bha ceann beag math air Iain Mac an Tàilleir, smaoinich e air dòigh sam biodh e sàbhailte. Leum Acrachan 's e dèanamh deiseil airson Mac an Tàilleir ithe, airson a stobadh sìos na amhaich am measg a' ghobhair 's an aodaich shalaich. "Och, mar-thà, mi 's mi nam aonar," thòisich Iain Beag a' glaodhaich. An uair sin, às a' mhionaid, leum e a-null chun an inneal-nighe. Chaidh Acrachan an comhair a chuing a-steach le brag tron an doras chruinn. Chualas plùbraich is glagan, am bùrn 's an siabann sìos an lugan. Siud màthair Iain air a casan is dh'fheuch i putan a' cur charn. 'S a-nis, ma bheir thu sùil timcheall, tha seòmar Mhic an Tàilleir sgiobail. Èist thusa ri dè chanas do mhàthair, is cha tig Acrachan nad àrainn. Seo a-nis, seall a-nis cho sgiobail 's a tha rùm an taca ris mar a bha e aig fìor thoiseach na sgeòil, an toir sinn sùil a-rithist? Nise, a bheil duine sam bith agaibhse le rùm cho grod seo? Tha mi an dòchas nach eil, oir bidh Mamaidh is Dadaidh às ar dèidh. Seo a-nis, siud agaibh sgeulachd Acrachan. Agus tha mi a' faicinn gu bheil Ivy ag innse dhuinn gun robh pàrtaidh agaibh Diluain airson Bookbug, agus gun robh sibh a' cluich musical statues agus a' dannsa. Uill, tapadh leibhse, pàrtaidh math, tha mi an dòchas gun do chòrd siud riut, Ivy. Nise, airson an sgeulachd mu dheireadh a tha sinn a' dol a dhèanamh an-diugh, tha sinne a' dol a dhèanamh sgeulachd mu dheidhinn an ridire beag mosach. Nis, saoil cò mu dheidhinn a tha seo? Tha sinn a' dol a dhèanamh a-mach còmhla. So seo agaibh An Ridire Beag Mosach le Rosie Rowland agus Kate Hindley. Dh'fhuirich fear ann an caisteal mòr, ridire beag don ainm Lachaidh, a' sgioblachadh a dhèideagan 's a' càraicheadh a leabaidh. B' e Lachaidh às a' bhaile ud an aon leanabh, 's e bha àlainn. Bha esan còir is cuideachail, is aodann lait le gàire. Siud a thàinig e suas às an ùir. Nan dìreach air nì a thaighean, b' e "nì" a chanadh esan. Nan dìreach de pheig san teine mòr, ruitheadh e a-mach dhan an t-seada. Nan dìreach de fear a ghearradh càl, cha bhiodh Lachaidh rag no sgìth. Fhreagradh e gu sgiobalta sa bhad, 's an-còmhnaidh, "Ò, is mise an nì." 'S an uair ga choinnich a thigeadh dràgon sìos tron adhar le teine thèid, dh'èigheadh gach ridire, "Ruith a-steach!" Agus fhreagradh Lachaidh, "'S mise a thèid." Thachair seo a h-uile h-oidhche 's an dràgon air iteig shìos. Dh'èigheadh gach ridire, "Ruith a-steach!" tron bhaile 's e air sgiath. Theicheadh gach neach dha dhachaigh fhèin, ag èigheach, "Murt, bha siud ro fhaisg." Ach chumadh Lachaidh sùil a-mach, fhad 's a sheòl e a-nall air ais. Shaoil e gun cuala e osna bheag an-dràsta, no am biodh caoineadh. Is shaoil e, a bheil e coltach rium-sa, car caillte 's fo bhròn na h-aonar? Ach thuirt a' cheòlach, "Càit an fhios, dèan tàmh a ghràidh an lachaidh." Is dè a chanadh Lachaidh fhèin? "Mi, dè eile?" Is leumadh e dhan an leabaidh. Gus an do dhùisg e aon mhadainn nuair a thachair rud car gòrach. Nuair a thuirt Mam, "Am faigh thu bainne?" 's chleachd esan faclan neònach. Dh'fhairich e annas, teas na bhroinn, is e greannach bho bhun gu bàrr. Chrath e a cheann bho thaobh gu taobh, is bha e a' freagairt, "Caran ceàrr." "Chan fhaigh! Chlisg a' mhamaidh nog, is sheas i an sin gun ghog. San uair sin nochd a Phapaidh còir. An cuidich thu, a Lachaidh, gus duais na fèill a thoirt dhachaigh? 'S am faigh thu dhomh mo sgiath, mo bhogha is mo shaighdean?" Ach dh'fhan a mhac-an caran crost, mar sin b' e seo a fhreagairt-san. "Chan fhaigh!" Cha robh e ach a' tòiseachadh, oir dhiùlt e, dhiùlt e gu tric. "Cha ghabh," thuirt e ris a' bhùidsear, a dh'èigh nach gabhadh cnap feòla. "Chan ith," thuirt e ris a' bhèicear, nuair a dh'fhaighnich i, "An ith thu pìos rola?" "Cha cheannaich," thuirt e ris an iasgair, "b' fheàrr leamsa dà sgona." Cha tuigeadh a phàrantan idir seo, ach dè a thachair do Lachaidh? Nuair a dh'èigh iad air gu biadh, thuirt e, "Cha tig mi idir dhachaigh." Gu grad chuala Lachaidh whoosh, is chunnaic e geata sholais. An dràgon le fhiaclan deàlrach, is gu dearbh cha robh e sona. Dh'èigh na rìdearan, "Ruith a-steach, teich, a Lachaidh, ruith a-steach leam." Ach dhùin Lachaidh a dhùirn gu teann, is dh'èigh e, "Cha tèid, cha tèid." Rinn an dràgon cearcall gu h-àrd, agus sheas e air an talamh. Agus dh'èigh Lachaidh gu bragail air, 's cha chreideadh an dràgon an sealladh. Chaidh Lachaidh a-null na ònrachd, ga bhriogadh gu goirt san òrdag. "Bu chòir dhut glaodhaich," thuirt Lachaidh. Thàinig an dràgon gu socair. "Tha mi gòrach 's mi nam aonar le bròn nam chridhe a-staigh. Saoil," ars an dràgon, "am faodainn fuireach nad thaigh?" Bha Lachaidh mì-chinnteach, 's theab e cantainn, "Chan fhaod." Ach nuair a chunnaic e deòir, lìonadh e le gaol. Cha robh e a-nis cho frionasach, is theich na bha ann de dhearg. Dh'fhàs Lachaidh beagan dòchasach, 's cha robh e a-nis cho garg. Sheall Lachaidh beag air an dràgon, 's e a' miannachadh dèidheachd. 'S ged b' e a' chiad smuain a ràdh, "Halò, seòl a-mach!" 'S ann a thuirt e ris an dràgon, "Faodaidh, thig a-steach." Ò, nach e a tha còir dhan dràgon. Chòrd a dhachaigh ris an dràgon, is chluicheadh e cuide ri Lachaidh. Chòrd an obair a thug iad dha, toirt feadh na seada dhan an àrdaich. 'S nan èireadh iad uair sam bith, mar a thachair uair no dhà, lorgadh esan an dràgon mòr, bheireadh togail is toileachas dha. An uair sin chluicheadh Lachaidh air, "Dhan an leabaidh," bha shìos an staidhre. 'S Trì freagarraidhean, sin okay. Ach uaireannan, chanadh Lachaidh, "Cha tèid." Nise, tha mi an dòchas nach eil sibhse ag ionnsachadh droch rudan fon leabhar a tha seo. Rud sam bith a bhios ur pàrantan ag ràdh ribh a dhèanamh, dè bu chòir dhuibh a ràdh? Bu chòir dhuibh a bhith ag aontachadh, agus bu chòir dhuibh a bhith ga dhèanamh, agus gu math toilichte cuideachd. Nise, tha mi a' faicinn gu bheil cuideigin eile air a thighinn air bòrd còmhla rinn, madainn mhath dha Ellie agus Rory, tha mi an dòchas gu bheil sibhse gu math an-diugh. Nis, gu mì-fhortanach, tha sinn air tighinn gu deireadh an t-seisein, ach tha mi an dòchas gun do chòrd sin ribh. Bidh mise air ais aig 10:30 madainn Dihaoine le seisean Bookbug slàn, agus bidh sinn a' dèanamh tòrr mòr seinn, agus dannsa, agus spòrs, agus beagan gluasad cuideachd leis a' phlaide. Nis, airson an òran mu dheireadh a tha sinn a' dol a dhèanamh, mas falbh sinn, tha sinn a' dol a dhèanamh Tìoraidh a h-uile duine, agus tha mi a' smaoineachadh gu bheil fios agaibh uile dè mar a bhios sinn a' dèanamh seo. Nis, suidhibh air ais, agus le ur teadaidh air ur n-uchd mar seo, bidh sinn a' seinn còmhla, le ar làmhan a' breabadh. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Tìoraidh a h-uile duine, tìoraidh a h-uile duine, 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Ai, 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 's math gu robh sibh ann. Seo a-nis, uill, bu chaomh leam taing a thoirt dhan a h-uile duine fa leth a bha a-staigh còmhla rium an-diugh, taing mhòr dha Coinneach agus dha Eilidh, agus tapadh leat dha Logan cuideachd, agus dha Owen agus Mamaidh, agus dha Ivy, agus dha Ellie agus Rory, agus mu dheireadh dha Iain Murdo cuideachd. Nis, tha mi an dòchas gum bi latha air leth math agaibh à seo a-mach. Nis, cuimhnich, ma tha sibh airson sgeulachdan a chluinntinn às a' Bheurla, bidh Lindy againn aig 11:15, agus bidh ise a' dèanamh sgeulachdan cuideachd. Nise, tha agamsa ri falbh an-dràsta, ach tha mi an dòchas gum bi latha math agaibh. Tìoraidh, tìoraidh a h-uile duine.